Science pen mathematics subject engdeng chok pen kang tu yang ding an bangki English pen kelar pon labji po long bangki AASU tum ka chikroi dun dek thei pu pen ka che song pon Kopli hydro project dam along ki jang chok arisu ni choga phi ki thitang arbang arpum ki thek long Rong marjong dolamara cultural complex along Congress atum kang dang mai kang nipon 20 CPRF ingdeng ingkoi foundation di bogazan along ketalon pon Karbi Longri Abirta than pon jebang nili jit kramsa non birtang ton pen lang pon sinang Assam government atum pen Assam kang pi long kedeu school tin long sabi ingdeng chok pen kang tu yang ding on bangke maths lapen science subject bangke English pen klar pon punje pansi kachi sik jidang pe de pon lo Labang solo pudak lapunat all Assam student union atum pen chikroi dun dek thei pusi Assam kang pi long sami kachi songa sai pe de pon lo Hi. What is Demon Mr. Sharma? Hi. Okham Sarkar kam nai. Hikha Mantri kam nai. Okham Lapuson tak taxi kedam tang wu significant creep ho oni all Assam student union atum Karbi Longri district committee atum municipality piponsi di puru Samson Singh ti milbiri thene olong kache songa sai deng pon batil korong. Matima Kabudi Kitanto batil korong. Assam government atum pen penangan arts ding lui pen kache sikpon labangke Assam angkang pi along engdeng chok pen akang tu yang ding an bangke English la pen maths subject bangke areng kelok mari English pen sikilar ponji phan tu kache sikpon along bangke all Assam student union atum chikroi dun dek thei pusi all Assam student union central committee AGS sarjan hanse pen ningje pon All Assam Student Union Central Committee ateng bansi pini Assam Longri long program a district long sitame protest side deng pon lo laso side deng pon ke lahan lo je non pinangan arni pen pinangan cek lo pen Assam government tum science la pen ke mathematics class 6 pen angsongan ke English ikalar phunji kang latum decision ken lasi laso puthak si tum bangke laso decision bang chen si puthot ditum dak Assam long ke do okol Assamese kali kaprek akhai atum sitame alam the pensi charli long nai pusi tum alang tum phan Assam sarkar pachini kang tung lo lepen anpor dame Narendra Modi lepen Amir Shah English pen chot kali metha khai alam pen sami charli long nangji lasi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma jongsi amek ti charchi Assam angkang long labang so puthak pen non suluk sudak kachi song long jongsi alangli thekdun long le putangti amek hingnu labangki Nepal long le amek hingnu chilang damui puta alang hin puthot nje ponthu ditum asu tum chokali mitum Assam Longri long kado kabe akhai tum sidame ke khamkhe pipon ma bute alangli amek pachechari phan Nepal ben wangra nang langon pusini tumang kipukang tung lo lapen ke non pini laso program ke deng chot lapukali tum 1 month cheklo jong so se nitum democratic ateng be tum chesong pon lo lapen ke medium na thujong se alang nitum thang decision ta chen e prongte nitum asu hin ben ke non ke bang jilang arnian sidame laso a decision chen etike tum ke chesong pon bomji so medium quick teller pen kopiti kan hok jongsi medium jongsi kana hok la pen mi thang alam pen jongsi ke charli available longte lam hello elamiki hello itum identity jongsi alam pen jongsi charli thep longte itum khai ta kereng ji phai sung krungji lasi nitum pupe je English charli nang ne English apa charli nang sidame itum mi thang alam pen ke charli ta kenang so ta the mi thang alam pen jongsi ke charli khek lo bote itum English pen ta charli thekji ba English pen itum than thekji Nizang Karbi along Kopli hydro project demalong kedam tang bu signify cape arni karhitang jirjar chintong lop artan kan khreini lapel ajirpu atumpen langching lukida mahut kopai ke lang no parpi ga jok karhitang jirjar chintong bangki langtho choklo Ajirpo don rap lapen rap doan lapen SDRF atum chalangsi kiria sai deng ponlo bond RV ke jangka sipin mered a joksi lapuan ani rider apis tami abang arpum bangke longpon pered lo bon same bu signify crepe horni bangki karhitang jirjar chintong ki tang arpum lang thak nang chiklang lo bon same labang so aruyelong RV ke the parpik lapen lang the parpik a jok labang so ke chitang arpum same tong chek kotpen endun tong thek the a joksi dem ke teng a chunel arlu so ke chitang arpum same khlodun choklo Lasi jongsi kumane bang pu bang phiatum kopli aroya thoyana jongsi labang suki chitang arpum mari karthitang jirjar chinthoki chitang arpum jongsi thekpon long liputangti 735303
4974 along Abirta ji aphansi karlitang jirjar chinthong sarbura chinthong pen kuchuni ripon Su bangke lang elo amat lang theo mat bararan se delo ma lang ber pon delo amat tihungun ulo saring ka amat teklong ne delo ho lang beran ta man ma teklong ma bang teklok ke hu mun tha pen hu manam tan ne di kan ma ri pusa nang tu MP kilik na ito bogbo majok si Karbi Longri kedu presam rachari tompen sabi labangso MP kiligalong kitspahay don si aphansi nolom my meeting kedu chardung rona sonsi tekpon longs lapuson thak si Congress atumpen sami kedamtang fusik ni bai krepo orni Durbagri konsensi rong marjong dolamara cultural complex along sami Durbagri Mondol Congress Committee atumpen cepatir pipon si Congress kangdang mai kang nipon BJP atum bangki khaila pen thorom aphan pathipik BJP long kedu Karbi Christian atum ku people si lamthi sipakta nizidun haibang abirat lo lapen halapunot APSLC atum bangki long kedu logothek the atum long kitapon tansi asona soda lam than pon pamang hu pon size si klempon rong pusi KADCC konchun bang suran singnar pen lamthi arbok pon BJP tum Karbi tum handa ke thak pagi bhongpo thakpo awan tum che pahai ga dia ma la se tum mang hudu na ne la se pini ni nyeli la bangso apek bombe tum Karbi a Christian tum BJP alon kidun ke macam padung tu nak korte ye tu kopi aposi pini ani anta ekhe bat alam tada bangso ku thang ninge je jato tanda alam tumda tribal kali bukit tu nguloma nak ni kuisono nang toma kidun jangan tum kini ni ladaro hantai ni disan korte je tu BJP lo tu pini ni ke kam dalo mati ada pilih pisaran itu dojoy so status ke padolia phan alam ni claim no aho single ke eletun Karbi tribal ingong so phan se eletun constitution long nang gipitan debo sedara bangso kita abandil kita pon pen hurong Jipu kertan Tobok teke Kapui teke Akisar Poa purun Pia purun Atu malongsi Siksidul ahika di bidang Alang itu ke Asia tetap lundelu Kedamtang busik ni bai krepo orni bogosan hiti along kedu 155 BN Central Reserve Police Force atumpen bogosan along kedu ningkan ingkoi rakechok arni ke talon pon labang su ke talon pon ahud bogosan along 155 BN CRPF Commandant Abises Chorant Assistant Commandant Santosh Kumar atum alhiman pen chetong labang sur ni pat stondun besi CRPF atumpen blood donation tis tami paman pon labang su katalon pon ahud zapunat klim somar atumpen chenglok riso izang ki pigi thi atumpan sami ason ki pathu sepati ajai max tami pedopon Ini Abirta ke lan pansikang ton paniglo domi thami kardom